сәлеметсіздер ме бауырлар. Бүгін біз яғни интернетті экономдап үйренеміз. Қазір енді интернет экономдайтын уақыт емес, заман емес, бірақ сонда да настройкаға кіреміз. Одан кейін подключение дегенге кіреміз, использование данных дегенге кіреміз. Одан кейін міне экономика трафика деген бар. Выключение деп тұрменде, мен включен адейм. Еді, енді расход трафикті жасамайды енді. Соның үшін фоновыйларды негізіне кереге мегабайт бір санаулы қалғанда. Бірақ қайталап айтайын, қазіргі заманда ол экономдайтын уақыт емес. Тек, соның үшін де мысалы маған қайсы деп кете берейінде. Мысалы, Chrome көп жемесін дей, мысалы, әсірсе интернетке келетін болды. Осы жерде енді экономдап бастайды. Өшіріп тастауларыңызға болады, енді мегабайт, санаулы гигабайт болса.